Yele tua ne vai ngala fiafi. Ya, ole vi inga la vai fo ile tua, ya tua mau ile tua luna la vi inga. Awane ya te tato si me tasi. Ta ole vi inga ole tua tato si ala ngai no yo tato. Mutu ile chaimi male chaimi. Ya ne vai ngala fiafi yo sfata alo fo ya tua lo a inga ne vai ngala fiafi. Woma pa anga testimony awo. Ya mi ile tua tato ni fata alo freswa fo man malo. Ole tato ali ma tato faula Yesu Kristo le sua fala vale wa via tato ole ainga tasi wata oi foi tato wata ngata ole ainga ole fatu tua amen yo tato ne mai ngala fiafi yo wa fata lo fatu ya tato sunga de sunga tato fatonu ya ngata foi lea yo o panga malava tato pokalame ne ya fiafi ya ngata foi lea yo sungai fa fe ngai la tso fa pion fa no manu yam tsina tsilia tua jono seta tso watinu yene ngata foi lero tsalo foi awa foi ya atino umone la langi e mase foi le finga salo ai foi lungo o itato ilia mea malea mea ilingwale au le ala tele vave fa pion tato ilolo la male fili ye fa tsai foi au ona ne tua no fa pion tsalo tsina tsilia tua na ye fapiona anga le mai ati tato wili aso male aso ili ataimi male ataimi ye fatalo fatwa ni ba ngala fiafi ya tato ni ya fiafi la tato sitalo ama tato pokalami ya tola mato tamafa tailo walofa masolo wangale le e matautia lo siri ese malo lo wangale le lo mato tamafa tailo mato tamalo tata mai o so ifu male o la fana ni mai ngala fiafi ole vi ingai fo ya ti o tamata talo lo fio e fa u lo upro mato tamara ngata fo ile fa ngolongo la fana mai se fo lo mato watua la ona tinane ya fiafi fa pia fo yona thenga ye mapoka la mene ba ngala fiafi anga le la fio na o mia lo nga pa ia fa pente to lo mai mato ina ye fa ingo fia la opo moni atu lo mato tama yo fingo fia yo mato loto ma ya mato tu ma we pia mato sa ini ya che oi ina ye mato wa ayo manui ya mese fo lo mato tama ye tu ma we pia lo mato loto fa tu ya che oi fa manui la opo ne ya fiafi fa manui fo fa ngolongo la fa na fo ilvi inga ya che oi tama fa tava ya mato ona o Yesu o wole mavala awatsuai amen amen ya mi ile tsole ne mai ngala fiafi yo tsole ne vai ngala fiafi ya ua ya tsatso le matsaina tsatso prokalame ole testimony awa yo na wai no tsatso to sifai tsao ma wa tsatso manatu o tu ne ya fiafi ile faila unga ola na tsao pumuamua non fai upelua me yo fape mai le faila unga e matsoa fatsa va e matua fata va lava e fata va me umalava amen fa mai le upo faila unga ne mai ngala fiafi tu se solomona tu se solomona ya faila unga wa fa pe mai le faila unga e matua fata va lava e fata va me umalava amen o le tu se faila unga e vi ele tu ne mai ngala fiafi va ai foi mo faita what's for name ta upu matango fie ne ya fiafia o por faila unga o lo fapiona tau tala faila unga ile soifuanga male o lango flo fapiona soifua foi o ia aya fapena foi la tato o tilo foi mo faita wina o lo tau tala faila unga ilo na ia foi tu langa o lo fapiona ia ngalue foi ile la lo langi e mesi foi o tino ne o lo fapiona e soifua mo o lai o lo fapiona fatu sa tu sel faila unga lona soifua ngalue malona soifua foi fale malona soifua foi ile matai tu ino por kalame mea uma o lo o yai o ia ile tino le nei malela langi ne lo soifua mo lai e fape na foi se va ai foi tono le fa pa ya le tua ile nei mata e moni ma fama oni fa mai o fape mai faila e matua fata va e matua fata va alava e fata va me umalava i mea tato se fasino ina ma fa pe tato o mai tato ya o lai okay lai manai lai le amen
Ngalu wenga tato ti fati no ina e fa pe na tato langona e fa pe na fu yo tato manatu o tato fa pe fu yo tato loto fa fe tai le atua manga ia ngai por kala me mangai mea o mea lo fa pe na ngalu e ia fa ila unga ia tu sinia Solomon lo fa pe na tato ilo ai matato mama ai matuni matai ni langona fa langona ile langona le loto le le langona le loto ole tu sitala ia po ia foi le tu sia le nei mo ma wina foi nei ngalu wenga lo fa peona e au mai e foi ya te tato e fango ya te tato ile tato tilo ya tato ngalu wenga mtato fati nonga tino maile mea e o foi tono tato malo tono Samoa o fale tetele o lo tato vava aya ia e fai maile sino fo inga males pa inga o mato na fai lea kai me mato tu la e mai fo inga mako fai ine me lea mato fatu wina fo isinga luenga kele ia fo nga fale fa pe na fo la sono inga kilo at fo ine manuia o mai o tilo va mai atu ku mai fale le ai mai se fo ia Fama ai foi tu langa foi le tu le tino oka kele le mau la fumangu kele le mau tele le mau la fumanu tele le tele le samau inga amen o le melanga le tau tsala ye le faila ngane vai ngala fia no to mana tu le sa on le le faila o ngei me o maka ko kilo kule ila ma fe la au le mai mai faila nga e fa ka va me e matua i fatau ma alava mea le vava ai ale faila unga amen e fatau ma ele se me ka ko ke langa le mele o tato tari tonu ya o tato ngalulue o tato tari tonu foi o tato fatua tua ya tato ngalue ngalo tato o lo tato fatino ina awani manuia awa fo tonu inga le ngata foi le tonu le kalesia ya e mai se foi le kele o me lo kako fatino ina awa waleta awa foi le tato ya ile le langi nei amen wakako kilo aku makwa imanga ya kako kilo aku ai awane ngalo ya tato ele ngata ye ile fa moi o cristiano ele ngata foi ile fa moi o tsangata amen ulo ya isimete tele la volo fa piona vava ai ye fa ilaunga amen Feme wa faatua tua ingalu venga fatino wakako ave uma yeli kako se lau pasenge wakako ave uma yeli le ato watato tu uma fo ya yo tato langona mo tato manato fatino ingalu venga uma ina ya tato va ayele matango fie ito tono ainga to tono ekalesia wame uma fatino feme wa tu ato ya yo tato fatua tuanga ingalu venga lo tato faya amen FM tala fela ngwa ne fiafi o ngame uma makoi faka va ala va aya ile va aya fela uma fa pena foi la tato le o cristiano amen fa pena foi tato le o cristiano kako kilo wa ina tato le o tato va ai o tato chilo ile lasi maleano no wa yo me uma o me lo tato chilo atu iyai o fonga fale fia o fonga fale ono o fonga fale me umolo tato chilo yai e ma ofale tangata le lalo langi amen I find my lava le tangata le atua le tangata fatua tua ile atua faka uva aya mea amen e faka uva aya mea ilu mo le atua amen awa akasia pole alfina ngalo le atua e kasia le amayo ngaluenga mamana le atua pape lulu mai fole mafue e makwai ko ulu mai la longa me umai pele le tangata amen Pesau fo fa mai kalo po ako ai nga menga fa me fa ka va e fufulu mana me uma pea oina fire fina ngalo le atua amen ngala ile tau tsala faila unga me umolo tsato fatino ile lano langile nei ile o ku ma wai ile tu ma wai me uma amen fa me ko fa ka va alava amen me ma tu fa tau va alava le me ro ka ko kilo ya ma tsato tu ni matai amen mo tato tuni matai ile tato tilo ile soifanga le natural lo tape ona soifua le tangata soifua amen
ava aya ko kele mereka mau ainga onga fia lea wa ki denga ko ya lwe ko wa ti le no to ya lwe ko 5 mea ya langa pe lunga le ngalu wenga yolo ova pe ona mana o ya fat wa fatu atu ngalu wenga amen wa fatu atu na loto ngalu wenga inga ya fa pe nga va aya ikupe manuia maria manuia kele kupe kele tamau ainga mea umolo fa pe o lai fe kawi o lai fe tawi le o lai au nga me umolo tato fatino ina amen ai mo tato ngalulu tono le afionga pa ia le atua ba tato tilo fo ile upo le atua amen fe me o me nga ai mavai o ina o mali por kala me le atua le langi e fulu lava na me wa tato ave tato fatu atua watato tu ya selo paseni ngai ka kala ele le faila ngano mtau pwe elua amen alon fai upel was furu ngai sa fa mai ona outwe manatu ifolia e fali liu eselo loto ile fatu atua ingaluenga wa outi ngai ilalo ole la fa mai le upo faila fa mai ona outwe manatu ifolia e fali liu ese e toe e fali liu ese o toema e fali liu ese lo loto ile fatu atua ingaluenga na oti nga hai ile lalo langi ilalo ole la abene na family faila nga wa family ye mta punga elua o ngaluenga fakingo ya il faila nga amen family wo fa pe fo lo loto sawia menga kofo amen ya te oile oli nga ye fia imele le fa out foi ole me fata uma alabalia kofo inga ile loto le le ngau le mafau male o soifu wanga le o faila nga fa menga kofo inga lo loto sawia o tofo ya te oli ina ia fia ia imele le fa out foi ole me fata va alia amen menga sawela ile me wo mana tuna te follow loto e fama sani lo tino ile waina lo taita ina foi male potolo loto e tanga te foi ile vale se ia o wi lo le mea ele le ile tanga tala to te faya ilalo le langi ia so la to wola nei no o faya nga luenga tele mo wa no o faya fale mo wa no o faya tovine mo wa na o faya foi mo wa o fatso anga mafanua to ai mea umaya lo ko lau mai ele fai la unga ne yafi le fai mai na ave umaya ele ma fa wal fai la unga na ave umaya ilo na fatu atuanga yanga ngaluenga fatino aina ua mai ma o tilo ifo mavama ayatu ngaluenga na ye fatino ina me sati nga ele tino nei male nei lo lango lo fa pe ngalue fai mai lo lantsala mai ona auto manatu ifolia e fali liu eselo loto le fatu atua ngaluenga wa oti ngai ilalo ole la amen me wo ko manga ko ifo e sile le fali liu eselo loko awangi ko avakulo loko mako bako so fa ko kwanga ngaluenga ngo fatino ina vi ia le atua la le mai me o la waku la ai mai me na o fatino ina me nanga lue le fatu anga nganga lue le ngaluenga tele mo wa na o foi fale nga lue fale mo ia o fatu anga nga fai mo ia me fatu anga ma fanua to waila au na o to foi ila au e fua na o foi mo wa o vai lepa e fa susu wai me mai o le ko ka kala i faila au ngal ne fiafi amen le wale nga ko o so manatu faila au be wa ave lo na fatu tuanga wa ave lo na sela pasene ya na ngaluenga fatino ile lalo langine ne yo lo so ifua ma tato wolai anga fe mai mai ono o so manatu ifolea amen fe me fela o ka fiola kuwe wo ko manga ku ifonge wo to manatu ifolea e fali liu eselo loto i fatu atua ngaluenga le wo manga alfela unga ku eselo ko fa ku ngaluenga o ngaluenga o me fata va amen o me fata ma ile lano langi le wo fa mua ilana ia va ai mana ia foi ngaluo lo ngaluo ai wa va ia ku me na tinga inga yang ngaluenga fatino le tino ne mala langi o ka songa kinga ngai o ka songa polonga ngai e fatino me mo no mana onga ina ia
ina ia nga mo ia amen ale ko ka kala ye wono fo mtso mana wo to potolo na mafafa family na mafafa oka e fakauva umange me uma amen e mako e fakauva me ya tsato se faya amen ya o laile le tsonu inga but o me watupu wa makwai avelo fakwa kuanga imeye wa ngau ye le tino wa makwai avelo se lau pasenge imeye ye ke va ma e atia e le olanga le tino amen ai wa makwai ai wa va ya tu faila ngwe wa makwai ngau I yalo na le la va ma le atua amen langa ore kanga o tsa winelo na tsama mafama natsu ya ile savali tsa wona savali ya savali pe ya yala na ya savali ore tsangata fia ile atua ore tsangata nau lo na lotso ile atua amen mevinga ni fema ya ko ngofum ko komanga fa pe we au ika e wa vielo kapoko mameo wo kakango ya fai me wo tsaloto ya wakafaya me wakamanga o ya kingo maima chilo mai kangaka kilo mai oko wakangime wakafaya ne ko ngofum tsomfa pe o ile ya e mako ifakauva me uma mako ifakauva me uma le vai ele vai faila unga e poto mo tanga tsa poto e toi fua tsau e toi no fo mama fo le nga iluma male vai itua makilo le tulanga tsau ona yanga lue ai fa tsalo fa tu se o so ale le fa tu yanga le yanga lo fa vi ele tu fa tsaila ma uso no pale ma ne va ngo le fiafi ile por kalame o le testimony awa vi ele tu ko ngo fa pe we e fa pe nga fa mena to tsangata e o foi aka ko piwa alu mo foi ka ko ma fo ka ko ngalu nga fatino alu foi ka ko ma fo ine ka ko ke lo ka ko wakako ku inga ngau ye ka ko ke fa kingo inga ni por kalame ma me uma nga ya mawangi ya kele tupe kele ka ko ka mau inga e ka ko ngo fa ke sian ko ma fa pe o ma ko ilusia ko alo ka kaimi o le so kaimi le atua wakele o kaimi wakele o kaimi wa hanu ime ya inga luenga fatino po ole ponga tsonu nga ko ngo fa ile le fa ila ngam tso ma na tsu nga luenga lo fa pe ona ya ngalue inga amen waya fa ngalo waya fa mua me ole tino waya nau me ole tino aiwa ngalo ya te ya lo la va male tu amen waya fa mua waya fa me no na lotu me ya ave eselo lotu ile fa tu ngaluenga uma wo o tinga ilalo ole la amen fe me wa ave selong fa ko ngo manga ko li liulo na mafofau wo to tonu na manatu fa pe o ile ai ka kia ilo ngaluenga ya faikalia ai ele kemi ko ai ale ko ya ila ko ke patau la ile atua halu ile atua amen aya e fa penga ka ko le cristiano e ko ngofa kam ko ma fa we wa lu kele lo kai mi ngai me la pisi ma ngai me ai lu mo le atua e fa ka va po ame ka ko ke fie oina to asale atua e fufulu manga me umaka ko ke pole alfa me yo fa fo nga ngafi wo fo uma fango musanga ngafi ai atua asale atua yo taulanga amen e ko fufulu e ko palasi uma nge ya nga me ma ko solo ia uma nga me uma le ngafe me fe la unga isa olele sa olele fa malo se foi la unga langa o tato wakele nga kako wango imle chule tino ai ngalo ya tato le tape nanga o tato o lo soifua malo wola fa le nganga amen wakako pupu kele le tino wakako wola fa tu sa pe o isi ainga pe o stangata ye ma fa pe ala me wo mai la kanga ka kele la ko fa le loa kele la ko ya wakia ya kanga ka ya longa ya vi inga wakia ya kanga ka lona ya manuia ai fai mai la fion pa ya le tua e tu sa ilumo le tua le tangata mativa ma le tangata maua e tu sa fa ilumo le tua le tangata ngasalang ma le tangata mi tonu ai le taimi ai le taimi e tu ese na ye le tua in la to wi amen in la to wi lo fa piona ngalulu le tino nei ma le la rolanga lo tsato o ngalulu e fo amen e ko fa manga ku mai la fa mai fa
Fakau va ayo ngi me ka ko ke ngau yai. Fatau va ayo ngi me ka ko ke ngau yai. O mea ye o me fa me ya, o me tu wai a ao Yehova. O me tu e tu wai ao le tua. Ele a fika kula yai. Oko. O me e savali vali yai a ao le tua e soli. E soli a ao le tua le laro langi ngai ma me ye ku wai ao le tua. O ka ko la ba ai fa fekai le tua. Ilana foi por kalame yo tats ilo sofua male une yola. Amen. Ua kako ilo ai matato malama ile fina ngalo le tua le amen. Hallelujah. Ua kako malama ile upu. Langa o mea uma ya tato te fatino. E kako ke fa kingo mea uma ai tato te ba ai le tua. Amen. Se nga lue mai le tua yo tato wo langa. Pole ale tu ai nga pole ale fina ngalo le tua yo tato wo langa. Ile fa senga ina, male fa tu langa ina. O le tato sava linga o lo tato sava mali ai. Amen. O ka se manga ia, fa mai le fa tau fa pedo mai fa pe mai fa launga. E matua fa tau va. E matua fa tau va lava. E fa tau va ame o malava. Se ase me mau ai le tangata iana nga luenga uma e tinga ai o ye lalo le la. Fa mai se ase me mau kangaka e lo nga luei o ye le nei lalo langi. O ame mau tangata. E mau war kulanga le tino ia. Amen. Ia. E oi, e manguia ka ko e manguia le tino. Pe aka ko nga luenga le tino. E manguia ka ko le tino. Amen. Au kua me tato chilo atu ia piona fai mai e fai la ngwa ne fia e ma vai uma nei me umolo tato o lo tato nau i ai. Amen. Fe mai e ma vai uma nei me uma tato che nau i ai. Amen. O lo ka ko ngau i me fe me o la pisi lo mole atua. Amen. O lo ka ko ngau i me o fe me o le la pisi. O la pisi o me soli a o le atua me ngi ka ko ke ngau i ai. Amen. O me ye sila ye le atua ye ka ko ke le uvo fe mo tato fa tuanga. Amen. O la pisi. Amen. Sila mai le atua ye ka ko ngaluenga me fatino. E manuia la tangata ye tino. Amen. E manguia la fa manguia le atua ye ngaluenga. Fatino. E fa manuia le atua ye ngaluenga. O tua ato ngamia uma. E le fa ye mo ka ko ngai me tato tia fina wai le tino. Langa le fe me fe la o me fa ka va ai. Ngamia uma ki ka mo fa ye fa ka va. Ye ke me ma vai ye me nga ki fie ye. E ke me ma vai ye me nga wai fa tua ye. Amen. O lo o yai le sili ya ku ngamia uma ka ko ke la mana o ye tato wa. Ya tato va ai ya kurka ko sava linga mtato fatu tua ile atua e kango le atua fatu nton e kango le atua fa manuia e kango le atua fa le ya lo wonlanga e tango le atua fa le me umolo tu fu lo fa le ton pe aka ko mai wo o manga wo o liliu eselo fatu suang lo fatu tua ngaluwenga sa o tinga ai lalo le la. Amen. La ka ukale ka ko ngaluwenga i fatino. Amen. Te kau kale ka ko ngaluenga. Oro ka ko sa ili. Ele o ka ko umalava. Oro tato sa ili. Amen. Ina ye fa peo na. Ma watu pe fa peo tau siai fa nau ya onga. Mese fo ya. Tono a inga. Lo nga lue fo tono e kalesia. O la ema naya. Ele o se mele anga. Amen. Ale mele mana o fai la unga koe fangu ya tato. Ai awange iku ya ilo fa tuanga. I mea ua e manu ya ile tino. Awangi e fa kua ya ngaluenga ilalo le lalo e ngalue mai va aya tino mai awangi avenga ma me ke fa kua ai ma e ngalue mai pungo wa e nga me uma langa yele kai me ma vai e me uma le lalo langi ngi e yele kai me koi ave se uma le ngi lalo langi. Amen. Ya I fa mai wo o manatu. Amen. Fa mai lo le fa punga lo se fulu ona oto e manatu I folia e faali liu eselo loto le fatu atua. Amen. Ingaluenga uma wo o tinga ai lalo o le la. Amen. Langa le ia se mele yo o ye faila unga. Amen. Ngai fa makala uma me faila unga nga me uma nga anga ngaluenga sa fai pe ya ka ko nau ya lo to fatu anga ngau e alu faule fale ngau fia ngofo se fale le
nga we o mele lei ma mea o mele lei ma mea o nga chono tato ainga ala mana arfaila nga che fang mai au wane o tato manatu ma avea nge me fai mo tato wa fa atua tuanga awa foine avea ya mea ma mea o tua mau i ailo loto ameni langa lo fai mai wo manga oya we fa liu eselo wa lo loto wo manga o kala fai la nga ia o kilo aku ingalu nga wo ya fatino fa pe oi le hai faila le fenga le lo ngalu e pe wo nga ulama wia wo yelo poko malo ka mai ma me wo le yaila se ma fa le se ma ftanga ma le atua e ma futa ile atua matala noa ile atua ile tsatsalo wa me fa pe nga ku waku ile atua la fa pe we walu lo kai mi ngai ma manga walu lo kai mi ngai fenga ngai fali walu o kai mi fengo fengo me fa ya hola ma ya manga ya ma ya lo me oles ka ka ya ngofo ya lo ma manga wa va ai ma lo ya fa pe ngala ngona ya au mai fa la ngone ya fia e fa me ko ngofo ifo fa pe wa ave umalo lo fa atu nga ya ungalu wenga fa atino o lo ki ngai la lo le la amen o lo ki ngai la lo le la wa nga luenga ile tasta ngata male potso male le loa male manuia atu wina ia mole tangata na tatinga ai e fai mona tofi amen mai manga kor fai la ngale au mai wa olo nga luele tasta ngata male potso male loa male manuia ai tu wina ia mole tangata na tatinga ai mole tangata na tatinga ai e fai mona tofi ole mea fata o valia ole mea le anga le nanga yere kai me ma vai ele fa pe ka ko ki ku mau e pe ngai la lo langi wa vai fa mle le ko au menga fo e fe la ngo fo yo le mea nga lue malo mangaku o mea nga ya ti oi o mea nga ya ti tato la ba ko sa fe la ngo ka ko ya lo ka ko ke mga o ya kia o ka ko wa nga ya manguia e ka ko manga o ya kia ninga ke nga manguia fiola e fa ngau baba ai aku manguia e folo e foi fa ngau manguia le amen ai fe me fe la ngo wa fa ku inga luenga amen faila vole ale fina ngalo le atua mia le soi forza ngata ulea mia foi lo soi fu mia lo soi fu mia lo wola fe me ya masaule le skanga ka wai ai masele me nga ko wa kinga ai amen na tinga ai ko ngofo le fela ngompo fa me o mako ole makwa fa ka wa au le me makwa le fika wilava makwa ile fika wilava makwa le makwa fa ka wa ale me ngela kilo mala va ai ngalu singa la fukinga ai nga asia o ngo alu ke ngalu le tsule ka le le sino awole so mafutanga ile atua ke lua va la lata i male atua amen fisiri le atua ke mi fisiri le atua au wala ya tato fatino wa me au mai le atua langa ole atua ole o matama ainga amen ole atua le o matama ainga ele ai se me finga kai le atua pe aka ko ngalu lue mal fatu atua pe aka ko ngalu lue mal sai tsonu amen langa wakele ame o fai lo le atua ya tato amen le ai se me yo kakolima eu akule siaso wa yai me yo kakolima amen le ai se tupe eu akule siaso wa yai le tupe amen mo me ka ngaka fa ku ma le tsonu ile atua amen menga wale ka kala fa ila wa nge ya fiafi ka ko pokala me wala fa ngo ka fa ka ma nga ya fo ya pa kilo fengo fo yo ngaluwenga ya fengo nga luwenga lo fa pe nga luwe wo nga luwe wa ayaku wa ayaku wakali mai nga luwenga wa ya fa atino ma me ala ko ngo fa pe we e ma ko fa ka va ame nge ali lo peke wa fio ma Yesu ke wa fio ma Yesu ka ya po nga nge mi lo ka ula oi afai ma ya nge me ma ko fa ka va kwa ile ma kwa ile o ko fio ka fa va senga kule o langa mar soi fuanga le la ai lo ele ska nga kalowa lo manuia amen ai lo tsanga semia amen na tsinga ina ave me le nga ole ma kwa fa ka va ala amen vai ole ma ko fa ka va ala fa me la yele fa la nga sful ma do lon fa o pules ful ma tso amen se o sumal fa
Fai mena ia le mai. Se tātou whalongo ia ile ungo o ia mea uma. Ia e matau ile atua. Waiwa ai, amen. Auange i kako ngau i mea whakau waa. Amene. Auange i asosio kako loko i mea le tino. Amen. Langa o mea whatau waa. O mea kua i a au le atua. E soli i a au le atua. Mea le kako kia ngau i ai. Amene. Mea kako ki ngau i ai. Au ar kemi. Ua umai ma muta ile le ngeila lo langi. E makwai ko. Mo makwai lo fia. Fata feina ele atua mea umon ngila lo langi. Amen. Fa mea lo le fe upa suman tonu masuma fa. Se tatou whalongo ia ile ungo o ia mea uma. Ia e matau ile atua. Ma e ana i ana poloa inga. Wa o mea ia e tatau i tangata uma. A wa o whamasino ina ile atua ngalwenga uma. A toa ma mea lilo uma lava. O mea lelei. A toa ma mea leanga. Amen. Fa mea whamasino inga ile atua tatou ngaluenga. Ngaluenga umoro kako fakingo. Amen. Mea umoro kako wa ngau iai. Itu langa le tino lo fapio na tatou so. Lo fapio na eso ifuama o wola ile neila lo langi. Amen. Mea whamasingo inga ile atua mea uma. Ngai fe mea wai whamasingo ina ile atua. Ngaluenga uma. Atua ma mea lilo uma lava. Mea skaka ngai ala ko mea lilo ile o faadia. Amen. Ai kongo le kongwa o yo manatu e kele mang o yala so skanga kai so skanga kai fai me lilo e lilo anga me fai ai lilo la va ya tsangata lilo lo fai fi au lilo yo uso atangata lilo litono lo inga le fatu atu ar sila le atua o lo sila me umakako ki fainya na fe me o mele le atoma mele anga. Amen. Na fe me o mea la ia. Le ngo koe kaukala ili fai launga. Ile tusire ne ia fiafi kako fasoa. E whakau va mea umoringi ila langi. Amen. E ma koe whakau va ai keiro oi. Speak. O le hale ko e ka ngofaka e ka moka koe kilo le upua le atua. Ya. Fai mai le ya ngatsalo manao i mea wa e maua. Amen. Ya ngatsalo manao i mea wa e maua. Wa me o fo wa ere atua yo au kalia mal fa fetai ka ko fa fetai ya ere atua e ala ya na fa manu yanga fa fetai ile atua I me wa ya fo wa ile aso male aso. Amen. Ai awange ka ko asosi makako kau mafainga ya kako wa inga ya kako au sia me olo eva ai atu ya tsono or kako ya ngela lo langi losi lo loko I mea le tino manga oi ka vale manga oi fale o loa kampa mea ye kako kilo ye Frankie. Amen. O Frankie o mau ya fe ko foi ya o famacho au aliki kaka ye ala fe mai o mea fata va amen kilo fe ya kula ile anga mea la fe ya tsanga o la le ai ia lato manatua o le atua o lo o iai le atua I porka lame mafuafuanga tangata. Amen. Langa o mea umayo me fata va ke lo me mana o le atua ala manga o yati oi. Amen. O le mana o yati ya ka ko kiri o mangi me ilu mo le atua le fa pe vala au me le atua fa pe kula ia le mai uma ka vale ngai va ilo fale le mai uma me nga me kian ma le kai. Amen. Le kai fa pe mai mera ka kiaru uma mangamia kasiar ke mia ngale o me ale mala awale atua yang show of pai sio suki pai sio wolo mu pai ia sio o sio kama I fungala au lo fata ia mauli mai lua ia onga e halu lo fenga malanga on ka ko wolo la ia ka ko fenga malanga ngai mo tsangata ai matsa o ile atua langa fe mai se tatou falongo ia ile ungo ia me uma ia e matsa o ile atua me ana ia na polo inga wa o me ia e tatau tsangata uma wa e famasino ina ile atua ngalwenga uma atua me lilo uma lava o me le ma mele anga ya excuse me ngale ko fang mai fe la ngani va ngala fiafi ya tatou vava ai ma tatou
tuli matai ke walu umota toa mafau me altino aya ya tato ngalu wenga faritino tato ngalu wenga faritino aya fapio na tatoa tato tu watu ile tu tato fana unanga tu ile tu tato mana onga tu ile tu me umoro tato mana na oai la ga kali ale tu tato mana onga Ningai manga ile ka ko fala ngolango ile tua. Wale wa ko ka mai ile faila wangi me umana ya faya. E kwale e makoi ko ngofam ko manga ko me na una e fe me fa ka va. E makoi fa ka va ni mafo faila ngale ko enga ya ko enga ngalu wenga lo ka ko fati no mata to faya. E ni ai masia ya nga ale mire mana oye fela wa tu fang ni ta ne ya fiafi ya tu ino ta tu fa tu tuanga ile ya su awange avea me nga luenga wa ta tu wa fatino ina mamia ka ko kia mamia ta tu te fa tu tua ine umaya ka ko ki fa ki ngole la langi langa le ai masika wa amen Ele maska wala langi ka ko ke yang me umoro ka ko fu ka ko fatino tino ne amen fa mai fa la ngo o me fa ka va mangi me umma amen o me fa ka va ka ko kilo le lumana ai mari si o manga ro fa pio ona si o mia le la langi amen o le kele me uma fa mai lango le la langi me tu o le tu o ifo la ka ko ke lo o nge me o maka ko ke fa ye tino ni me o la pisi o ya me no mo le tu amen o la pisi o mo me fa me o me fa ka va ala me o fa me ye le fe la nga lo nta o pu lua yo fa pu do se fu nga fa mai ona o te manatu ifolia e fa ali esele o loto e fa tu nga luenga uma o ti nga ai lalo le la amen awa Olo nga duele tasta ngata male poto male loa male manuia atu wina e mod ngata na leti nga ai e fai mona tofi amen nga ya fo yo de fast fight taule au mai faila nga sa olele ele lor kai me de atu ngata ele lo ver tai me de atu lo soifua ai na nga lue ma ali vo va ai faila nga o kilo nga luenga nga fai yo nga 5 kilo ai ko mga ko fa pe wo yo ava pe ngela eva la aure tu ya tia o waru e saudes kanga ka me la nga e makwa fa ka va ali me makwa ali pale ngi ma fo tsanga kinga inga ima fina taru ai nanga esemere ka ko kinga lulu ai amen ka ko kilo fa mo le atuo manuia e fa manuia mai ate tato au wahalu umalo loko wahalu umalo mafofau watu ye le selo pasene lo o lo fatu tuanga ya ngwalu nga fati no ai ngalo ya o lo sisila fofongo le atu e mea uma amen o lo sisila fofongo le atu e mea uma amen yo yo ka ko kangaka yo fo yo ka ko kangaka dilo la sida fia ele lo ya ule se o tangata mauna mafofonga mauna foi la ngona lo fa piona no fo maia amen nga ole atu ai mala tangata amen anga fe me foi le fe la unga ngai esfuma luar foi punga suma ton manga ya me se tato fa lo ye le ungo o ye me uma ya e mata o ile atua amen ya kako makaka o ye ile akua tato mata ta o ile atua fe maya ma ana iana polo inga amen Nanga wo manka penga le atua mele le kako ke mangui ai wo manka penga fu ye le atua le lumana yo tangata amen menga le o mala tangata I plan le atua long soifua amen ai manga wanga ye ya kausisia ye yonga mangaku mona la ngona pe e fai nga ye fa ki ngo ye ma fai nga ye nga fai ioi ye ke mi o kwele mai ye fu ke mi le fe me ile le kala fe la nga ngia fia ma ko fa ka va me umon ngina lo langi makwa kilo kunga ye makwa ile kari kongu inga longa loko ai sidi ele ko me ole akoya
fa kuanga ngi a di ese no fa kuanga imea ya fia ya ile lalo langi ngalu wenga mame umanga ya fati no ale akoya le akoy seu sila ile atua malona fina ngalo inga ya kai lo nga olanga etusa mane me e fina ngalo le atua e fa nga ilo na soifua amen fa nga ilo na soifua amen lango kako wo umanga plan le atua ngalu wenga kako kya ngalu luwe ai amen ya ngo tanga kalava ye emena o felona do so amen ai wo umanga penga le atua lo manuia man sa pena le atua lo mana amen ele se mo ska ko lumanga ma ole atua mo ole lumana e tsangata ole atua foi na koi fuafua ole atua foi na tfata unuina ole atua foi na tfa manuia ina me umolo fa piona tsatsua ngalu luwe mo ya malona fina ngalo yo ka ko ngeva ngala afia yo wa uma itu la ya muda tu dengan fatsai dan sungal fatsono ya dengan safoi lea ya otatu ai ngal fatso tua ya mase foi wompa anga tatu maftanga ole testimony awa ne vai ngala fiafi ilo fatsa simai foi ya mase foi le lo fava no ina foi ne time ya tatu te mafutsa foi no ne por kalame ya tawina ya fama no yele atua ila fafonga fonga ya foi danga leo le atua foi tutem favor to ne yaso ya foi danga leo le atua ya fama no ya me umo ne oto ne ya fiafi foi ilo na lava vi inga ya tsetoro ne ya fiafi ora au fai utatu sitatalo tamapa inyale ne ya fiafi woto foi yatu bon ya tu faftaila wa fio yale proclame ne ya fiafi faftaila wanganga pa ie tsala me uma faftai fit failo faftai te famanatu mayati mato lo finangalo me ya ona mato fatino mato fire tsalo lo fio ne ya fiafi tsama famanuia la upu fiere mama na o ya ila upu ne ya fiafi lo mato tsama ya angalile ya tu la wa fio fapiona na ngone o mato lote fapio fin fam tsala maya famana mala mati lo wanganga pa ye fina ngalo la fana ina ya lava ta house matape na ilo mato wala au na ila wafio maya mato tu mawe pe mato che ngalo lu e fa ya lo lava fina ngalo fa manuia fa lo ngolongo la fana fa manuia foi wompa anga foi ila to lo fapio na mato alu fa tasi tamai por kalame ile aso male aso fa manuia foi niso la fapio na tutu lima le afine ne ya fiafi fa wa por kalame ne ya fati no ina mafata no ina me uma ne yaso aya mawalunga ilo lava vi inga ona o Yesu o mata wole mavala awa tuai amen amen to God be the glory forever and ever amen amen praise the Lord hallelujah God bless you all.